Авдаздзыд сывӕллонмӕ цавӕр бӕллицтӕ вӕййы? Денджызмӕ, циркмӕ, сырддонмӕ ацӕуын. Иннӕ сывӕллӕттӕм хуызон уынджы ӕмӕ ирхӕфсӕн фӕзты хъазын ӕмӕ тезгъо кӕнын. Фӕлӕ ис, ӕппӕтӕй фылдӕр ӕнӕниз уӕвын кӕй фӕнды, ахӕм сабитӕ дӕр. Сӕ иу Залеты Мӕдинӕ. Гыццыл чызгмӕ дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой гидроцефалия, уӕззау низ. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕмы фарн бирӕ у. Чызджы ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ фӕсидтысты зӕрдӕхӕлар адӕммӕ, ӕмӕ сӕ фӕрцы къухы бафтыд зынаргъ, фӕлӕ тынг хъӕугӕ аппарат. Гыццыл чызджы та йӕ рыст гыццыл суагъта. Ӕппӕтӕй фылдӕр дӕ цавӕр лӕвар райсын фӕнды фарстайӕн, гыццыл Мадинӕ ӕфсӕрмытӕгӕнгӕйӕ фӕзӕгъы дымсгӕ шариктӕ. Райсом ыл сыххӕст уыдзӕн авдазы. Йӕ гуырӕн боны рынчындоны кӕй уыдзӕн, уымӕй дӕр нӕ тӕрсы. Уымӕн ӕмӕ йын скӕндзысты, чи йӕ фервӕзын кӕндзӕн, ахӕм операци. Дыууӕ азы размӕ ӕнхъӕл дӕр ничи уыд, гыццыл чызгмӕ гидроцефали кӕй ис. Уый дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг. Чызг къуылых цӕуын райдыдта ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ дохтырты ӕххуыс бацагуырдтой. Ӕмбӕлгӕ анализты бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркӕсгӕйӕ дохтыртӕ сӕвӕрдтой диагноз, чызджы сӕры бирӕ дон ӕмбырд кӕны, зӕгъгӕ. Нӕ райдайӕн уыди неврология. Просто къахыл иу гыццыл къуылых цӕуын райдыдта. Мы обратились в неврологию. Мӕй нӕмӕртӕ куы скодтам, уӕд мын дохтыр афтӕ сӕрдам, Дони. Мӕнӕ дохтыр Мӕскуымӕ арвыста, Мӕскуыйы нын скодтой операци. Фӕстӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд куыд уыди, афтӕ йын ӕрымбырди. Мӕ уӕд сӕвӕрдта шунт. Но так получилось, что шунт нал кусы. Нам надо, цӕмӕй йӕ баива на программируемый шунт. Мадинӕйыл сфидар кодтой сӕрмагонд аппарат, фӕлӕ базӕронд ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал кусы. Уымӕ гӕсгӕ Мадинӕйы сӕры ӕмбырд кӕны тынг бирӕ дон. Фӕзынд ма дзы сау рӕсыд дӕр. Уый аххосӕй та йӕм сарӕх сты эпилепсийы приступтӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ йӕ бон дыууын хатты дӕр бахъыгдарынц. Мӕскуымӕ нӕ куы арвыста ӕмӕ куы ссыдысты операцийы фӕстӕ, уӕд йӕ приступтӕ къаддӕр нӕ кодтой. Мӕ ничи взӕрста, цавӕр приступ у, уый. Мӕ та нӕ фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ арвыстой ӕмӕ скодтам ночной видеомониторинг. Изӕры авдӕй райсом аст сахатмӕ аппаратты бын фӕхуыссыди. Мӕнӕн дохтыр загъта, что это один из видов эпилепсии, хуыйны симптоматическая эпилепсия. Мӕм вӕййы ахӕм судорога, йӕ къухтӕм йӕ къӕхтӕ ӕрбанцъылд кӕны, речь деформируется, мӕ йӕ йомӕй бамбарын. Адӕмы фарн бирӕ у, фӕзӕгъынц. Гыццыл Мадинӕйыл бирӕ зӕрдӕхӕлар адӕмы зӕрдӕтӕ фӕрыстысты ӕмӕ фонд «Быть добру»-мӕ ӕхца ӕрвыстой. Цалдӕр бонмӕ йын балхӕдтой хъӕугӕ кусӕнгарз, нырыккон шунт. Ныр Мадинӕйы бон у иннӕ сывӕллӕтты ӕмхуызон хъазын ӕмӕ хи ирхӕфсын. Ныв кӕнын тынг уарзы. Йӕ хистӕр хоимӕ ахуыр кӕны кӕсын ӕмӕ фыссын. Бӕллы ӕмӕ бонтӕ нымайы, скъоламӕ кӕд бацӕудзӕн, уымӕ. Фӕлӕ уый фидӕны. Ныр та уал йӕ мад дохтырты ӕмӕ хорз адӕмы ӕххуысӕй низимӕ тох кӕны. Мӕскуыйы мын куыд загъта дохтыр, мы слишком поздно обратились. Хотя мах аххос дӕр нӕ уыди, ницавӕр признаккӕн уыди, кроме того, что йӕ къахыл къуылых цӕуын райдыдта. Сӕр нӕ рысти, сӕр нӕ зылди, ницахӕм эдӕй йӕм ницы уыди. И как-то не наша вина это была. Хъыгагӕн, республикӕйы бирӕ сывӕллӕттӕн хъӕуы баххуыс кӕнын. Авдӕн дзы ӕвӕстиатӕй хъӕуы операцитӕ скӕнын. Махӕй та алкӕй бон дӕр у сабитӕн баххуыс кӕнын. Уымӕн бирӕ дӕр нӕ хъӕуы. Чырӕ телефоны цыбыр номыр 85 дыууын дыууӕмӕ хъусынгӕнинаг Добро 15 арвитын. Зыхъуаты Жанна, Тинатин Музашвили, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.